Armin teisel katsel läheb, plaksutab ilusti, ilus jalgade töö, oi kuidas sirutab, oi ja nüüd juhtus midagi iletult. Ja vaatame, vaatame, et... Oi! Jälle kordamine! No kuidas tunne on? Ma vaatan, et tuul hakkab tõusma, siis praegu peaks hakkama just paremaks minema. Et olud just soosivad praegu. Et viimane hüpe tuleb päris hea, eks? Viimane hüpe tuleb kindlasti väga hea. Eesti rahvas, hoidke pöialt mulle! Hoidke pöialt!